madonna chantal chantal le gmail mi stanno a guardare mi stanno a salutare belle madonna chantal senti se ti tocco tu che fai? chiamo il nonno e se ti bacio tu che fai? chiamo il nonno senti chantal e se ti sfoglio tu che fai? chiamo il nonno ma perché devi chiamare il nonno? perché il nonno è sordo si il nonno è sordo ma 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 chiamo il nonno